Skurvený debilní supermarket. Nenávidím tohle místo, já tak dnes. Do prdele. Leskne se to, svítí to, je to nádherné. Tyhle jsem neviděl od dětství. Když tak tím přemýšlím, můžu být poslední svého druhu. Čo? Hej! Drahý pane, bol by som rád, ak by ste mi to vrátili, prosím. Drž kurva hubu. Čo? Fajn, tak vieš čo? Nedostaneš ten skurvený box. Ty skurvený retarde, podívej se, co jsi udělal! A čo ty myslíš, kokni, co si udělal? No ty si to rozjebal. Ale ne! A áno. Ale ne! A áno. Pojeb se! Žervý kokot! Jdi ode mě, ty psychopata! Zabiju tě! Jdi mi ukázat ty tvoje dcery! Hej! Obaja od seba odstúpte. Teraz. Takže, chceli by ste mi povedať, prečo sa tu bijete? Tento týpek! Počkať! Po jednom... Ty, vzanej, hovor. Tento týpek mi ukradol moje cereálie a roztrhol ich na dve časti! Tvoje cereálie? Nezaplatil si za ně a kromě toho měly být moje první, takže se můžeš jít pojebat! Ne, ty sa môžeš pojebať! Dobre, teraz vás zastavím. Chcete mi povedať, že sa tu bijete o box s cereáliami? Chceš tento box? Doriči! Lesne sa to, svieti to, je to prekrásne! Vyššie, Monči, vyššie. Ach, Monči, poď, budeme meškať. Dokázal som to, Manči. Dokázal som to pre teba. Dokázal som to všetko len pre teba. Bratku, tie som nemal ani nepamätá... Počkaj chvíľu. Obidva ste zatknutí za narušenie pokoja, vandalizáciu a za disrespekt voči mojej matke. Echo Dubbing.